Drop your, drop your weapon. Drop your weapon, George. Drop your weapon. Please and thank. Drop your weapon. Just put it down for a reason. There's a reason why mi tell yuh. Fi what? If yuh don't want mi shoot yuh, just drop the weapon. Shoot who? Let mi get a search, 'cause mi hear seh yuh name is a Con Johnson, yuh know. Con Johnson. Yeah, we have the biggest gun dem, yuh know, so dem seh mi check yuh out, yuh know. Yeah. So just put down the weapon now. Oh, man. Drop the weapon! Drop the weapon! Don't shoot him. Passy, don't shoot him. Please. Drop the weapon! Please. Go on too early to get fight me. Don't shoot him, Corporal. Corporal, don't shoot him, Corporal. Don't shoot him. Corporal, don't shoot him. Yuh see Van the other day and run from it, yuh know. Him same one. A him a thief goat dem round here, yuh know. Corporal. Corporal, I want. Don't shoot him, Corporal. Corporal, a him a thief goat dem round here. But Corporal, see man chop mi, Corporal. Corporal, see man chop mi. Back up, back up, back up. Dispatch, I request him back up, please. If police will order, request him back up at the spot. Come, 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 come. Go. Drop the weapon. See, man have him big lever 38 pon him waist deh. Gumby, drop the weapon, Gumby. Go suck your mum. Corporal, what you got? Yeah, too, mi nuh have mi handcuff, that's why I get weh. Yuh lucky, yuh know, sir. Corporal, a him a thief goat, man. Corporal. Corporal. A him go only can have. Oh, yuh know, a grey car. Yes, a him tell It's a boy, yeah. Let mi see the stick in the hand, like,